uskumatu mäng ja sinu võib vist öelda peatreeneri karjääri vaieldamatult kõige erilisem mäng. Kõige pikem mäng, vaieldamatult kõige pikem mäng. Jah, peatreeneri karjääri absoluutselt kõige erilisem mäng ja kaks esimest game, eks see oli paras täiskasvanute film, mis seal oli, et jube algus ja tegelikult nagu tundus, et me olime selleks tegelikult valmis. No, see näod, mis riietusruumis lõpuks sealt koosoleku lõpuks olid, need olid valmis ja läks mänguks, need näod kadusid kuhugi ära. Et eks me utsitasime kogu aeg üksteist tagant, et me peame, hakkab tulema. Lõpuks hakkas tulema siis, kui selg oli vastu seina ja kuhugi taganeda ei olnud. Ja eks seal oli parasjagu õnne ka kolmandas keimis, et see lõpp meile kukkus ja natuke tegime vahetusi, võibolla sellega õnnestus midagi rütmi muuta ja meil nagu paremaks, et kindlasti Mart Naabri sekkumine. Ta on juba selline X-faktoriga tüüp, et lendab punapea, nagu me kutsume teda. Et, no, tema õnnestumised, see sütitab siin oma mehi publikut mindki, et võibolla on see tänase mängu võti. Aga mingi asi oli, mis murdus kolmandas keimis ja sealt juba hakkas tulema edasi. Naaber Uuskari sekkusid vahetsus, samal ajal sul see sidemängijate vahetsus ka, kas Viiber või Järv, korda mööda seal ühte ja teist proovisid ja no lõpuks ikkagi tuli vist nii nagu selline koosseis, kes selle mänguga ära võttis. No ja puhtalt Viiberi pealt me võidame blokis, eks, et kui me sealt nurgad alguses Arula ja Jürima tegid meile liiga, Viiberi blokk on natuke kõrgem kui Ronni oma paratamatult, eks, et ja Ronni mängu edenedes oli siin nagu väga tähtsas rollimängijas ja ka siin kuldse keimi alguses tegelikult, kui me jäime kolme punktiga taha, tuli tema ja tegi selle ühe preigi ära, mis oli vaja teha, eks, et ega ei saa alahinnata ühtegi meest, kes platsil käis. Panused olid erinevad, aga nii paraku selles võistkonnas on, et täna rohkem mängis Viiber ja lõpuks Uuskari nõmmist oli samamoodi, alguses ei õnnestunud üldse. Õnneks meil on täna sel hetkel pinki, kust võtta. Henri Treial, mees, kes meie oleme arvanud nägema temporündajana samas nii koondises kui ka sinu ajal, ta on ka trennis seda nurgaründaja positsiooni harjutanud. See oli koopis teine maa ja natuke vastuvõtul alguses nägime ka, et ikkagi see vastuvõtul veel ei ole nii käpas. No absoluutselt, eks see vastuvõtu pool ongi võibolla kõige keerulisem, et kui me pühapäeval Kuldigas teda seal esimest korda nii-öelda mängus proovisime nüüd liigas, et siis ta tegelikult, no serv oli lahja arvatavasti, ta võttis väga ilusti, et täna oli seda nii-öelda ebakindlust rohkem. Proovisime siin, võtsime lõpuks põhimõtteliselt kahe mehega vastu, et Rikberg Kollo. Eks see on ka selline, et kui nad liiga suurt osa hakkavad nagu üksi või kahekesi võtma, et see tekitab oma jagu segadust ja õnneks lõpuks hakkas meil toimima ja tegelikult me võtsime lõpuks kahe mehega servi vastu. Planeeriva puhul vähemalt, et noh, hüppelt serv on teine asja. No milline sa treenerin ole, et oli siis sellise mehega lõpuks kuus keimi, närvid püsti ja läbi? Ei, no ma olen viimasel ajal kuidagi teistmoodi hakkanud nendel asjadesse suhtuma, et närvi minna, noh, see on mäng, eks, et sellest peab aru saama. Muidugi tuleb elevus ja siin väikene närv peab asjaga kaasas käima, aga ütleme, noh, see on mäng, tuleb võit, tuleb kaotus, tuleb sellest aru saada. Filosoofia on selline, et kogu aeg ei saa võita, eks, et täna õnneks meil õnnestus võita ja väga hea meel on sellel. Aitäh ja palju õnne veel kord. Aitäh.